Jemaroñ ke kile Jisōs ilo bwijin kabuñ? Hallelujah. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie kōjro naaj jutak. Jouj im deḷọñ ñan Irooj im kaṃṃoolol e kōn kein jerbal kein im barāinwōt broadcast in ekāāl, jouj im kōjerbal. Jouj jar. Jemam eṃṃool, kōmij reiwōj kōn būruon kaṃṃoolol im kōttāik mour kein am. Reiwōj ñan eok im kautiej eok āinwōt juon am Anij eo. Aolepen equipment kein, kein jerbal kein repojak ñan jerbal in am. Ña ij kaṃṃoolol eok, kōmij koba ippān doon ilo raelep rainin im tōbōḷọk eok im kaiboojoj ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist eo ej aō Ri-tōl ro lọmọọr. Koṃṃool kōn kein jerbal kein, koṃṃool kōn blessing eo aṃ kwōj kōḷḷā kake. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok, eḷap unin Irooj bwe kōmij reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok kōn ke kōmaroñ tōpar mejatoto. Ewōr kajoor in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn deacon rein, baaṃle kein kajjojo ilo aer kōpeḷḷọk būrueir Irooj kōn jerbal in. Kōjeraaṃṃan er ilo elōñ wāween kōṃṃakūt būruon armej. Ijo unin dān ettoor im būruon armej en tōmak kōn kwe Jisōs Kraist. Ilo raelep rainin kōmij koba ippān doon. Kōmij kautiej eok, O Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn raelep rainin. Hallelujah. Koṃṃool kōn awa in kab minit in kōmij pād ilo. Kōmij eñjake blessing in aṃ, kōjeraaṃṃan in aṃ. Im ej an bar itok ioon koṃ ilo mour in aṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok Irooj, kōmij koba ippān doon im kautiej eok āinwōt juon am Anij. Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob, Anij eo kōmij tōmak rainin. Kōjeraaṃṃan aolep baaṃle kein rej pād itōrerein screen kein aer im roñjake an mejatoto in peḷḷọk kōn Jetōb eo aṃ. Eo enaaj itok im karōk būruōm kab ḷōmṇak ko ad. Ilo am naaj itok iṃaan mejaṃ kōmin pojak. Kōmin pojak ñan itok iṃaan mejaṃ. Peḷḷọk men otemjej im itok kōn bōro eo Jisōs. Koṃṃool, kōjeraaṃṃan aolep equipment kein ak kein jerbal kein bar juon alen. Ilo etan Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool. Aolep raṇ ba, Amen. Amen. Praise the Lord. Naan in wōnṃaanḷọk, pād wōt ilo aō kaṃṃoolol Anij. Barāinwōt ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej ri-pād rein ad, barāinwōt irooj ro ad, raar jab kobatok. Barāinwōt ro otemjej im rej lale TV ko ilo raelep rainin. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, inaaj jar. Inaaj jar kiiō. Pād ippān Anij eo iien in, bwe en ilo an kōḷap, ilo otemjej kōm naaj kōṃanṃani, kōmin kōṃanṃani iuṃwin karōk kab plan eo. Ilo etan Irooj, ña ij jar, ba koṃṃool. Amen. Amen. Hallelujah. Ewōr jete ear pojak tok ilo raelep in rainin ñan ad nōbar Anij ak kautiej Anij? Amen. Emaroñ in jutak ippān doon im kwaḷọk an nōbar Anij bwe nōbar eo an enaaj kōṃṃakūt throne in aiboojoj eo an. Hallelujah. Ej kajjitōk kōm kiiō emaroñ letok ro ad nōbar, ko me jenaaj nōbar Anij ilo raelep in rainin. Koṃṃool Jisōs. Nōbar eo. 283. 283. Ej bar waḷọk ilo rear, kiiō jān itōn kaṃṃoolol Anij. Bwe kwaar lale kōm wōj, ke kōm kiki ilo boñ, kwōn roñ jake Anij, Anij jibboñ am Jema, roñ jake al ṃōṇōṇō im nebar. Jema, roñ jake al ṃōṇōṇō. Dāpij o dāpij kōm kōn iọkwe aṃ rainin, tōl kōm o tōl kōm ilo iaḷ eban. Kōmij leke kwe ej pād ko aṃ, jeḷā men in kōjpād kōm jān kwe Anij. Praise the Lord. Hallelujah. Ewōr ro rej itok im kōṃṃan bwe kōmin maroñ ilọk jān Jetōb in aṃ Irooj. Hallelujah. Koṃṃool kōn aṃ letok ājmour ñan kōm. Aet Irooj, jej jipak kōm ilo jerbal. Koṃṃool kōn jerbal kein aṃ reṃṃan. Eo im kwaar kāālōt kōm ñan er, jet ro rej jerbal. Hallelujah, koṃṃool. Amen. Amen. an wōnṃaanḷọk, O Irooj. Kōm kōṇaan bōjrak ijin, kautiej eok āinwōt juon aṃ Anij eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ im kōṃanṃan men otemjej. Kaṃṃoolol eok kōn Nejūṃ Jisōs Kraist, eo ej jijet tu anbwij maroñ ijo eutiej. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn mej eo an. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn jerkakpeje eo an. Kōṃṃan bwe ilo am itok im āne Baibōḷ bok in im ettōr ilo naan kein aṃ rekwōjarjar, aṃ Jetōb en itok im kōjeraaṃṃan mour kein amwōj. Aolep rein rej kalimjeke im roñjake mejatoto in ilo rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn in jememwōr eo emaroñ in bōk ṃōttan kuṇaan in jino im kapidodo būruon ilo rainin. Ijo kōmij lo unin dān in eaorōk im tọọrtok, ñe bōro kein būruon rej eṃṃakūt kōn tōmak. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōṃṃan bwe ilo am kalimjek naan kein aṃ, aṃ Jetōb en itok im kōmeḷeḷeik tok ñan kōm. Kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Koṃṃool. Āindein kōmij jar im ba koṃṃool. Amen and amen. Amen. Ekwe, bar juon alen ikōṇaan bar kaṃṃoolol ro rej kautiej er, kobaḷọk ilo naan ko an tikōn in jemed eo rūtto, im bar bōjrak aolep karuwainene im wāween ko jet ñan kautiej kōj ilo rainin. Ikōṇaan bar kaṃṃoolol tikōn rein repād ilo ad wōj itok im kōṃṃane service eo an Sunday in. Kaṃṃoolol baaṃle ko kajjojo rej pād itōrerein kein kōnono in, roñjake im aluje. Ewōr juon naan in kōjeraaṃṃan ilo ad wōj naaj jukar koba ippān doon, roñjake aikuj in Irooj ilo jọteen in rainin. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol kōn naan kein an Anij rej kūtwōn Anij ñan mour kein ad, rej jetōbōn Anij. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ bok eo aṃ, ikōṇaan bwe kōjro leḷọk ñan Gospel John. Ijo kōjeañ naaj kalimjek ilo jọteen in rainin. Naan kaṇe. Ñan bar kakeememej kōj im bar bōk lōñtak kōj. Āinwōt jet ro rej ri-eran naan kein an Anij. Gospel John, kōjro naaj lale ilo 37 jebta. Laḷ wōj ñan 35. Jilu wōt eoon in kōnono in. John jete? Gospel John 7 jebta. 37, 38, 39. Jejjab lukkuun kōkkaidin bwe aolep ren maroñ in tōpare unin koba in ad wōj ilo rainin. Topic ṇe ak subject ṇe ej ba unin dān in mour. Unin dān in mour. Kōjro naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ej ba, raan eo āliktata ilo kwōjkwōj ej raan eo eḷaptata. Ilo raan eo Jisōs ear jutak im ba ilo ainikien eḷap, Jabdewōt eo ej maroñ en itok ñan ippa im edeḷọñ. Āinwōt an jeje ko ba, unin dān in mour enaaj tọọrḷọk jān būruon jabdewōt eo ej tōmak eok. Inaaj bar riiti. Raan eo āliktata, raan eo eḷaptata, raan eo āliktata ilo kwōjkwōj ej raan eo Enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak eok. Iuṃwin title in naan in, Unin Dānnin Mour, enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Unin dānnin mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Ilo eoon kaṇe ej, jej kōnono kōn dānnin mour. Im jej kōnono kōn tōmak. Jej kōnono kōn dānnin mour, jej kōnono kōn tōmak. Iuṃwin topic eo ej ba, Unin Dānnin Mour. Ak title eo ej ba, Unin Dānnin Mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Eṃṃan ke jej lale, eoon ṇe āliktata 39 ej ba, Jisōs ear kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Enaaj leḷọk ñan ro rej tōmak e. Ij bar riiti. Jisōs ear kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Enaaj leḷọk ñan ro rej tōmak e. Ilo iien in, ejjañin ṃōj letok Jetōb Kwōjarjar. Kōnke Jisōs ejjañin jerkakpeje ilo aiboojoj. Ej kōnono kōn dānnin mour, im ej kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Amen. Amen. Im ej ba Jisōs ej kōnono kōn būruon ro rej tōmak. Imaroñ in ba tōmak. Aolep ren ba tōmak. Ij kab jeḷā unin an kar Anij jino ejaake lañ im laḷ. Kōn kajoor eo an. Jaar lo ke ear tōmak ilo an kōṃanṃan lañ im laḷ. Kōn Jetōb eo an, im kōn dān. Jetōb im dān raar jino ejaak im create ilo Anij naan. Amen. Amen. Hallelujah. Jenesis 1 jebta, 1 kab 2. Ilo jino, ke Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ, laḷ in ear ejjeḷọk wāween im ejjeḷọk jabdewōt ie. Amen. Lọmeto ear lububu kōn marok jilkinōk. Im Jetōb in Anij. Im Jetōb in Anij ear eṃṃakūtkūt ioon dān ko. Praise the Lord. Im Jetōb in Anij ear eṃṃakūtkūt ioon dān ko. Wōn in an Jisōs kōnono ñan kōj ilo bwebwenato in kōn wāween būruon ro rej tōmak. Kōn unin dān eo eaorōk ettoor kōn būruon jabdewōt eo tōmak. Kōnke jān iien jemaroñ in kōjerbal tōmak ko ad, ak ñe būruon ejjab answer, ñe būruon ejjab accept ta eo Anij ej ba, ak ta eo Jisōs ej ba, kōjro ban tōmak level in me kōjeañ kōnono kake. Amen. Amen. Tōmak. Kōjro ban tōmak level in tōmak. Jekdọọn ñe kōjro ri tōmak, ak ñe būruōrro ejjab jerbal ilo ṃool, ñe būruōrro ejjab lukkuun kōtḷọk im wūjlekeḷọk aolepen ñan Anij, innām jemaroñ in jab tōmak level in me kōjeañ kōnono kake. Jemaroñ in jab tōmak unin dān eo eaorōk. Jemaroñ in jab tōmak Spirit ak Jetōb Kwōjarjar. Jete tōmak men in? Amen. Iuṃwin title in naan ṇe, Unin Dānnin Mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak Jisōs ej ba. Jabdewōt eo ej tōmak. Amen. Amen. Praise the Lord. Tikōn Joktan ear lukkuun kakeememej jota eo, kwōj jetapi men ṇe, koṃiro, kijjān jetapi jota, im raar wōj turup ro, roñjake ro kōnono, ro kōnono, kōnke ear jet ainikien kōj. Iar roñjake ta eo kōmro kōnono kake im tikōn in ej ba, ear jet, emaat aerro maroñ kōṃanṃane jota. Ñan prepare ainikien kein rej diwōjtok bwe kōnke naan eo an Anij kūr. Amen. Ñan tōmak ej dim ilo būruōd. Kōnke Baibōḷ ej ba, koṃwin libubu kōn tōmak. Koṃwin kañūrñūr kōn tōmak. Amen. Koṃwin eañ būruōmi kōn tōmak. Kōnke tōmak emaroñ in kaanemkwōj kōj ilo men otemjej. Amen. Amen. Ekwe unin an Anij kar ejaake laḷ im laḷ, ear jilkintok kōn Jetōb, im ej ba ear jilkintok kōn dān. Dān im Jetōb eḷap aer aorōk ñan mour kein ad ro jeiū. Ñe ejako dān, something going on. Ñe ejako Jetōb, something wrong. Aolep men kein rej aikuj in off balance kōnke en waḷọk aiboojoj eo an Anij. Āinwōt an jiroñ kōj ilo Raeletōn rainin, ke unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo Jisōs ej ba, jabdewōt eo ej tōmak e. Amen. Amen. Jabdewōt eo ej tōmak e. Kōjro maroñ in kōṃṃan action ko reḷḷọk. Amen. Jemaroñ in kōṃṃan men otemjej. Jemaroñ in kōṃṃan kabwilōñlōñ. Ak ñe būruōdro ejjab uwaak ñan kōṇaan eo an Anij, kōjro naaj ekkā eṃṃool. Ak kajoor eo an Anij ewōr. Amen. Hallelujah. Ijo ña ij lo eō make. Ñe ikōṇaan bwe ña in lo eō āinwōt juon ri-kwaḷọk kōnnaan, ñe kwōkōṇaan bwe kwōn lukkuun lo kwe ilo bwijin eo kwōj jutak, stand firm āinwōt juon ri-tōmak an Anij, ej aikuj in eṃṃakūt jān iouiou būruōdro. Bottom of the inside, ijo eṃṃan tata, ijo an Jetōb kōnke Anij ej ba, Anij ej jokwe, ṃweo ṃōn Anij ippān ri-tōmak, ijo eṃṃan tata. Amen. Ejjab kōmijmān eo arro. Ejjab jikin jerbal eo arro. Ej jino ippaṃ. Amen. Ilo arro kōn itok ñan jerbal in, kōjro aolep jino jān kōjmān. Kōjro aolep jino jān ilo, kōjro aolep jino jān kōjmān. Kōjro aolep jino jān ilo, kōnke kalikkar ke level in jerbal in, Anij ej letok kajoor ekkar ñan joñan tōmak ko ad. Amen. Amen. Ijo kōjro ej kalimjek ilo jọteen in rainin. Ijo kōjro ej kalimjek ilo jọteen in rainin. Unin dān in mour. Unin dān in mour. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jete eṃṃan an roñjake? Amen. Hallelujah. Kwōj pād wōt ikijjien? Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Leḷọk ñan Gospel John 5 jebta. Gospel John, leṃaanḷọk eo. 5 jebta, 6 eoon. 6 eoon ñan 6 eoon ñan 14 eoon. Ij jab kōṇaan kake, ikōṇaan lukkuun kōtḷọk ta in Irooj ej jiroñ. 6 eoon ñan 14 eoon. Kōṃṃan in. Jen bōk 6 eoon ñan 14 eoon. Juon kōrā in Samaria ear itōn itōn dān. Innām Jisōs ear ba ñan e, kwōn letok limō dān. In wia ṃōñā ilo jikin kweil eo. Kōrā eo ear uwaak, kwō ri-Ju, im ña ri-Samaria. Etke kwō maroñ kajjitōk ippa? Kwō ri-Ju, ro rej jab kōjerbali kein ṃōñā ko, ri-Samaria rej kōjerbali. Jisōs ear uwaak, eḷaññe kwaar jeḷā kōn men eo Anij ej letok, kab eo ej kajjitōk limō ippaṃ, kwōnaaj kar kajjitōk ippān im enaaj kar lewōj ñan eok dān in mour. Kōrā eo ej ba, Likao, ejjeḷọk aṃ kein itōk, ak aebōj in eṃwilaḷ. Kwōnaaj bōk jān ia dān? Dān in mour. Jiṃṃaad Jekob ear letok aebōj in ñan kōm. E kab ro nejin kab kidu ko an otemjej raar idaak jāne. Kwe, kwōḷak jān Jekob ke? Roñjake ta eo Jisōs ej kōnono kake ilo 16 ej ba, Jisōs ear uwaak, jabdewōt eo ej idaak dān in enaaj bar maro. Bar juon. Jisōs ear uwaak, jabdewōt eo ej idaak dān in enaaj bar maro. Ak jabdewōt eo ej idaak dān eo inaaj leḷọk ñan e, ejjab bar maro. Bwe dān eo inaaj leḷọk ñan e enaaj erom unin dān ilo e, eo ej leḷọk ñan e dān in mour kab mour indeeo. Im ejāmin bar itok in ikōt dān. Jisōs ej ba ñan e, kwōn ilān kūrtok ḷeo pād im bar itok. Kōrā eo ej ba, ejjeḷọk pād eō. Jisōs ej ba, ejiṃwe aṃ ba ejjeḷọk ippān eṃ. Bwe kwaar ḷalem pād eṃ. Im ḷeo kwōj pād ippān kiiō, ejjab pād eṃ. Kwaar kōnono ṃool. Kōrā eo ej ba, likao eṇ, ij kab kile, kwōjeḷā. Kōrā eo ej ba, likao eṇ, ij kab, ta eo ej ba, ij kile, meḷeḷein ej kab tōmak. Likao eṇ, ij kab kile, likao eṇ, ij kab tōmak. Jete ej pād ṇe? Amen. Kōrā eo ear ba, likao eṇ, ij kab kile bwe kwe ri kanaan. Ri Sameria ro jiṃṃaō raar kabuñ ñan Anij ioon tōl in, ak koṃ ri Ju, koṃ ba bwe Jerusalem ej jikin eo jen kabuñ ñan Anij. Baj kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn wāween an kar kōrā in ijjino kōn juon bōro eo me ejjeḷọk unin dān ear jibadektak bwe en maroñ in kaalikkar wōn eo ej kōnono ippān. Iar ba eñin ḷọk ke kōjro ar itok ñan jerbal in, kōjro ar jino jān ijojo. Kōjro ar start from the back, all the way in the back. Kōjro ar empty. Ejjeḷọk kar jān eo ej Ak kōjro ar jino jān ijo, kōjro wōnṃaantak, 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 kōjro wōnṃaantak, kōjro wōnṃaantak, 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 wōnṃaantak. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Unin dān eo eaor, ej jino jān būruō. Lale kwaar ba ej jino jān ijo. Lale kwaar ba ej jino jān ijo. Lale kwaar ba ej jino jān ānbwinnin. Emaroñ in ānbwinnin. Ak ñe ejjeḷọk būruō, nothing. Amen. Hallelujah. Likao eṇ, ña ij kab kile eok. Ña ij kab tōmak eok. Ej kōnono kōn kōjām ilo rainin, ke ijo dān in ej jino jāne, ej jino jān būruō ro. Ejjab jino jān jabdewōt jikin. Im ñe būruō ro eban open up. Ñe būruō ro eban open completely ñan kōṇaan eo an Anij. Kōjro naaj waḷọk im waḷọk im kōjro naaj kaṃōj jerbal in, kaṃōj in, jilkinḷe, play, aṃ, aṃ, ejjeḷọk, ejjeḷọk, kōjro naaj Amen. Unin dān eo eaor. Unin dān eo eaor. Praise the Lord. Unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt. Jisōs ear kōnono ñan kōrā in ej ba, ñe kwaar jeḷā wōn eo ej kōnono ñan eok, kwōnaaj kar jeḷā ta eo ña ij kajjitōk eok. Dān in kwōj lōke, jete ṃōṇōṇō ṇe. Amen. Jet iien jemaroñ in lōke kōj make ilo ad jino jān ijo Anij ear kōṇaan bwe kōjro en jino jān. Jet iien kōḷmānḷọkjeṇ ko remaroñ itok im kōṃṃan kōḷ jāne bwe kōjro en jino kōn kanniōk im bōtōktōk. Baibōḷ ej ba ñe kwōj ṃadṃōd kōn kanniōk im bōtōktōk, kwōj ṃadṃōd mej. Ak ñe kwōj ṃadṃōd kōn leen Jetōb, kwōj ṃadṃōd mour indeeo forever. Amen. Forever. Kraist ear jiṃṃaō Jekob ear kōpooj rainin ñan e, ñan menninmour rein, ñan armej rein ad. Ak kwe ri Ju, kwōnaaj itok kōn ta ke ejjeḷọk aṃ kein. Jisōs ear ba ñe kwaar jeḷā ta eo ña ij kajjitōk eok, kwōnaaj kar letok. Bwe kōn ke dān eo ña ij letok ej ejjeḷọk dān. Praise the Lord. Amen. Kanniōk im bōtōktōk ej etal im rōj. Jeḷāḷọkjeṇ an armej ej etal im rōj. Enaaj etal im eḷḷọḷḷọk. Dān ṇe enaaj eḷḷọḷḷọk. Ak dān eo ij ba ñan eok, ij lewōj ñan eok, dān in mour, kwōj jāmin bar maro, kwōj jāmin bar itok im itōkdān, kwōj jāmin bar atotatok bōran, kwōj jāmin bar leḷọk, leḷọk, kwōj jāmin kajjitōk, juon wōt kajjitōk. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kōjro ej lale ilo joñoul raelep. Laḷ eo ej kabuñ. Ear bōk kalliṃur eo an Anij kōn laḷ. Jano jinoin an kar Anij ejaake laḷ im laḷ. Ear ejaake kōn jetōb im kōn dān. Anij ear tōmak ke aolep men ko ej ba allōñ naan renaaj create lukkuun aiboojoj ioon e. Ear tōmak ke men kein ej kōṃanṃani renaaj jān men ko reṃṃan. Ijo unin dān eo ej jino jāne, jān būruon ṇe tōmak ej eṃṃan. Juon ṇe role model ijeṇe, Mister Abraham. 18 ej ba, innām meñe ejjeḷọk men eṇ Abraham emaroñ in kōjatdikdik kake, ak ear tōmak im kōjatdikdik. Kōn men in, ear erom jān men eo eo, ejja āinwōt an jeje koba. Innām naaj tūmoṇ im wōrḷọk. Detten enañin jibukwi iiō, bar juon. Detten enañin jibukwi iiō, wow. Ak ear tōmak ear jab bōjṇọḷọk ke ear ḷōmṇak kōn ānbwin eo epojak ñan mej. Im kōn an Sara ba nejin. Tōmak eo an ear jab jako, im ear jab pere kalliṃur eo an Anij. An tōmak ear obrak kōn kajoor im ear nōbar Anij. Praise the Lord. Amen. An tōmak ear obrak kōn kajoor. Jejeḷā ke Abraham ear jino jān ijo. Ear jino jān ijo. Ear jino jān ijo. Ear jino jān ijo. Elōñ jet ḷōmṇak ko ad remaroñ in etal jeṃaden. Jet eñjake ba ijo. Amen. Elōñ jet eñjake ko ad remaroñ in kōjatdikdik kōj make jān ta eo eñjake jino jeḷā kake. Kōnke jerbal in Baibōḷ ej lukkuun katak ke ilo an itok ke jet iien emaroñ in kurbanōk Anij. Jet iien emaroñ in bwilōñlōñ Anij. Ak ñe kōjro ej jino jān ije, me kōjro ej kōnono kake. Ijeṇe me ej jino dim, me ej ba būruōm in dim. Ḷōmṇak ko ad. Ej jino jān ije bwe en maroñ in connect jān aolepen area ko ilo mour in ad. Rainin kōjeañ ej mour kōn Jetōb. Paul ej ba ejjab ña eo ij mour. Jetōb, Anij eo ej mour ilo ña. Jisōs eo ej mour ilo ña. Amen. Im ñe kōjro ej kōjerbal tōmak, im jeḷā kōnono kōn ta eo kōjro ej kōnono kake. Mour in unin dān in mour in. Me Jisōs ear kōnono kōn tōre in Jepaan eo. Dān eo ij lewōj kōn eok, ejjab bar. Ewōr juon dān. Jisōs ej unin dān. Ak ñe būruōrro kwōn ejjab, an Jisōs teitok bọket in aō kwōn wōj. Im kōtọọr baḷuun bwe en maroñ in ettā in juon bọket. Mour kein ad. Kōjro ejjab pād āinwōt shoulder kaṇe bwe en bar jān ad, kajoor kein ad. Kōjro ej bōk arro kajoor jān Jetōb in Anij. Amen. Jisōs ej teitok bọket in ad, bọket in tōmak kein ad. Bwe jen maroñ in jino jān ijo ebwilaḷ tata ilo būruōd. Im kōjerbal tōmak kein ad, bwe jen maroñ in kōṃṃan tōl. Bwe jen maroñ in kōṃṃani men in kabwilōñlōñ. Im kōṃṃan plan Anij kōn jerbal in ad. Ekwe kōjro ej aikuj in jino kōn dān ṇe kōjeañ ej kōnono kake. Unin dān in mour, enaaj tọọr jān būruon jabdewōt eo ej tōmak Jisōs. Ak kaṃṃoolol Anij kōn katak in ad ilo raelep rainin. River in mour. Ej river in mour. Abokuk 2:16. Ri-kanaan Abokuk 2:16. Bwe en katakin kōjro ilo raelep rainin ke kōjro en jab ba ejjeḷọk dān in mour bwe ewōr. Ewōr ijo dān in ej jino jāne. Anij ear jino jake laḷ in kōn dān, innām kōjro ej aikuj in jino jerbal in kōn dān in Jetōb. Rej aikuj in ippān doon ñan kōṃanṃan ankilaan Anij. Abokuk 2:14. Ri-kanaan ṇe ej kōnono ej ba, joñan ḷap an ri-laḷ in naaj jeḷā kōn aiboojoj eo an Irooj, enaaj āinwōt an lọmeto Koṃrap kōn dān. Jeban an laḷ in lukkuun jeḷā kōn aiboojoj in me kōjro ej kōnono kake. Enaaj āinwōt an obrak lọmeto kōn dān. Aolep rej aikuj in jeḷā Jisōs, aolep rej aikuj in jeḷā. Ejjeḷọk juon enaaj kaki. Joel 3:15. Hallelujah. Joel 3:15 ej ba, ilo iien eo, ṃwilin kōrā ko renaaj eddek im kalibubu toḷ ko, im kau ko renaaj itoitak ioon pāāt ko. Enaaj kanooj in ḷap dān eo ilo aolepen Juda. Juon wūnin dān enaaj tọọrtok jān tempel eo an Irooj. Im enaaj kaṃōṇōṇōik koṃlaḷ in akasia. Dān in ke ejjeḷọk oktak dān eo in me ear tọọr jān tempel in me Ezekiel ear kōnono kake. Ezekiel 47. Jete ej pād wōt? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ezekiel 47. Ezekiel 7 jebta, 8 ñan 12. Ezekiel juon ri kanaan an Anij. Ear lo ta eo armej rein raar jab kabuñbūruon Anij kake ilo aer kōttoon. Im Ezekiel ear lo juon wūnin dān, enjeḷ in Anij ear lukkuun tōle im kaṃōkūtke. Bwe en jeḷā ke dān in ej tọọr jān iọkwe tempel in, dān in enaaj itok bwe en kaṃōḷoḷ jabdewōt jikin. Enaaj itok bwe en kōmour aolep kein kaṇ rej pād ilo dān in. Enaaj itok bwe en kōmour aolep kain eok ko, im babu ko, im jine ko, rej pād ilo dān in, rej ba im raar ilo dān in, im renaaj bōk aer mour. 8 ej ba, ear ba ñan eō, dān in ej tọọr ñan āne eo ireā, im ñan koṃlaḷ in Jordan, im ñan lọmaḷo in mej. Jabdewōt eo ej tọọrḷọk ie ilo lọmaḷo in mej, enaaj kōṃṃan bwe en aikuj mej. Ijoko dān ko rej tọọr ie, jabdewōt kain in mour im eok rej pād ie. Dān in enaaj kōṃṃan bwe dān in lọmaḷo in mej en aikuj mej. Im jabdewōt ijoko ej tọọrḷọk ie, enaaj wōr men in mour im men in eddek ie. Enaaj wōr riaṃan iparij jān wūnin dān ko etan En-gedi ḷọk ñan wūnin dān ko etan En-eglaim. Im renaaj erḷọki im kōjooki wok ko aer ie. Enaaj lōñ jabdewōt kain eok ijo. Āinwōt ilo lọmaḷo in Mediterranean, bōtaab dān ko ilo bōl im ḷeo ko iturin lọjet rejjab aikuj mej. Renaaj pād wōt im obrak wōt kōn jọọr. Enaaj eddek bwijin kain kein ekkan itōrerein dān eo. Bōlkier renaaj aenōṃḷọk, rejjab aenōṃḷọk, im rejjab bōjrak jān aer kalliṃ. Renaaj elle ilo allōñ otemjej, kōnke rej idaak jān dān eo ej tọọrḷọk jān tempel eo. Kein ekkan ko renaaj kalliṃ, im bōlkier renaaj jerbal ñan wūno. Kwōj jab ba bōl kein me Anij ear kōṃanṃan ie ñan kingdom ñan kōṇaan ilo mour kein. Amen. Im bōl ko otemjej me Anij ear kōṃanṃan ie, ej ba renaaj jerbal ñan wūno. Aolep men ko Anij ear kōṃanṃan ie, jemaroñ in kwōjarjar ippāer kōn tōmak. Amen. Amen. Āinwōt Amen. Elōñ jet iien, jej lukkuun ḷak kōttōpar, jej lukkuun tōmak im itaak ilo bōro. Amen. Ak elōñ men me Anij kōṃanṃani, ear kōṃṃani ekkar ñan aiboojoj ko rekajjojo iaer. Ear kōṃṃan men in mour. Ear kōṃṃan kein ekkar, kein ekkar. Men in eddek. Ear kōṃṃan kōj armej. Im aolep men ko Anij ear kōṃanṃani, Baibōḷ ej katakin bwe ewōr arro maroñ ioer. Kōjro Irooj ioon men otemjej. Amen. Ke iar lo eoon in ke ña imaroñ in mour kōn bwilōñ ko Anij ear kōṃanṃani, im ewōr aer kingdom ñan bōlen ilo mour eo aō, imaroñ in mour ñan tōmak eo aō ej ba, yes. Anij ear kōṃanṃani. Amen. Ña iar bwebwenato elōñ iien ko remootḷọk ke iar ilo jān kapijuknen eo. Ak whatever ña ij jokwe ie. Im iar itok ilo tōre in ear jino ta. Emen lukkuun lukkuun jab lukkuun aiboojoj otem aiboojoj. Iar lo ro kōḷḷā, elōñ yellow, elōñ būrōḷ, elōñ būḷu. Im iar jitōk ñan e im kōnono ñan e. Ejjeḷọk, ejjeḷọk juon likōḷḷā ej reitok jān ijin eo ilo tōre in ear. Iar kōnono ñan e āinwōt ke ij kōnono ñan kōrā eo tōre. Ejjeḷọk eṃṃan in an ekōḷḷā. Lukkuun ṃool eo bwe kōṃanṃan in Anij. Ke iar pibañ ñan kajjitōk bwe kwōn kaejmour eō. Jet iien kwōmaroñ in kajjitōk aṃ ejmour jān eō. Ebajeet kōn Anij ear kōṃanṃan. Amen. Aolep men ko Anij ej kōṃanṃani, ewōr aer ejmour ie. Amen. Likao eo ear lukkuun kajjirere im itok ñan tōre in ba, etke kwōnaaj kōnono ñan e? Ejjeḷọk, ejjeḷọk likao in ej bar pukot rūkaki. Etke kwōnaaj kōnono ñan rūkaki? Something wrong? Elukkuun kaweweik eō. Ak jeḷā ke ña ri-Baibōḷ eo elukkuun ba, lukkuun ke jaje ḷọk. Iba ñan e ba, brother, eṃṃan ke kōḷḷā ke, brother, aet, aiboojoj, aet, Anij ear. Kwōn naaj kōnono ñan e kōn ke ewōr aō maroñ ioer. Ña ij Irooj ioer. Kōn ke Baibōḷ ej ba jej irooj ioon men otemjej. Amen. Amen. Anij ear kōṃanṃan kōj im lo ke kōj jej irooj ioon men in mour ioon aolep kein ekkar. Aolep men ko Anij ear kōṃanṃani, Anij ear ṃōṇōṇō kaki, ejjab tōmak wōt kōjro. Amen. Ijo kōjro ej lo kōjro iien e, ñe būruō ro enaaj jino an jibadektak kōn tōmak im kōṃṃane juon aiboojoj ñan Anij im ba, ña imaroñ in kōṃṃan jeḷā eo ilo eo ej kakajoor eō. Amen. Im men eo kōjro tōmak kake, enaaj jeḷā. Kōn ke Baibōḷ ej ba jen tōmak kōn men eo jej tōmak kake. Jabdewōt men eo kwōj kwaḷọk jān lọñiiṃ, wōjaṃ. Kwōj responsibility ñan e. Kwōn iar aorōk bwe jen kōnono kōn tōmak kōn ke jet iien jeḷak kōnono, jej kōnono ak ejjeḷọk kobban. Jet iien jej kōnono ak eṃōjḷọk wōt ijo. Ejjab maroñ wōnṃaanḷọk, ebajeet kōn ke ejjab ijjino jān ijo. Amen. Amen. Kōjro ej kōnono kōn tōmak, kōjro ej etal kōn tōmak, kōjro ej eṃṃakūt kōn tōmak, kōjro ej jerbal kōn tōmak. Tōmak, tōmak, tōmak. Eñin kōṇaan eo an Anij ñan armej ro an ilo eṃṃan in āliktata. Bwe unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak kōn Jisōs. Ke Jisōs ear ba ñan kōrā in, im ba ñe kwaar jeḷā, ke Jisōs ear ba ñan kōrā in im kōnono ñan e kōn men in, kōrā in ear lukkuun kile. Ear lukkuun tōmak. Ewōr juon men ear receive jān Jisōs. Kōn ke Jisōs ej kōnono kōn tōmak. Ej kōnono kōn men eo me kōrā in ej jeḷā kake. Aikuj in ear etal im rọj. Ak rainin Jisōs ej kōnono kake forever. Eban bōjrak. Tọọr jān raan ñan raan. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Unin dān in mour enaaj tọọr jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Irooj ekōṇaan bwe jen lukkuun bar ijjino men. Kōjerbal tōmak kein ad. Jab tōmak ke kiiō innām peran ijin. Ekōṇaan bwe būruō en būruon lutōkḷọk kōn tōmak. Jān wōt an būruō lutōkḷọk kōn tōmak, emaroñ in ruṃwij ro jet. Emaroñ in kōṃṃakūt būruon ro jet. Kōn ke tōmak ej ijaak jān jetōb im dān. Jaar jino ilo Jenesis. Kōn wāween an dān im jetōb jerbal. Ear waḷọk aiboojoj in naan ko an Anij. Āinwōt an Catholic ej ba, ejaake laḷ im men otemjej kōn an naan. Ekwe naan eo in ke ej būruō enaaj jino kōn juon unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruō jabdewōt iien kōjro tōmak kōn Jisōs. Baibōḷ ej ba jabdewōt tōmak kōn jerkakpeje eo an Jisōs enaaj mour. Ñan ad bōk Ilo an peḷḷọk ilañ kōn jabdewōt. Ewi toon eo aikuj ikōtaan ruo ḷọk? Kiiō ak ejjab kiiō? Ewi toon eo aikuj ilo mour in? Ewi? Ewi? Ilo men kein. Hallelujah, koṃṃool Irooj. Hallelujah, koṃṃool Irooj. Hallelujah, koṃṃool Irooj. Ñe ewōr nañinmej, ñe ewōr men in kappānpān ilo būruō, ña ij jar, aenōṃṃan en pād ikōtaan baaṃle ro kwōj kokobaik er. Enaaj jeḷak jenḷọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ. En ḷapḷọk aer iọkwe ro kwaar kokobaik er. Ña ij jar kōn nañinmej barāinwōt. Kōṃṃakūt jān kajjojo armej rein rej roñjake ilo jota in rainin. Letok ñan kōm ājmour eo ej pād ilo lukkuun mour. Ña ij kaṃṃoolol eok. Kōmij koba ippān doon juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak im tōmak ke Jisōs kwaar jerkakpeje jān ro mej. Kōmij jerkakpeje ippaṃ. Kōm jeraaṃṃan rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok. Jouj im roñjake am kūr ñan eok. Jipañ kōm ilo am naaj jenolọk jān doon. Aṃ Jetōb en tōl kōm. Aṃ Jetōb en dāpij kōm. Ilo etaṃ, āindein kōmij jar. Jemem eo ilañ, en kwōjarjar. En Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, jeorḷọk am eṃṃool ippaṃ, āinwōt kōm jar. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, ak ṃōk kōm jān eo enana. Amen. Praise the Lord. Ekwe ikōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan jabdewōt ro raar Eddekdekḷọk ilo mejatoto in men ad wōj. Jeorḷọk tok jeorḷọk naan eo an Anij eo. Jeraaṃṃan, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan kajjioñ. Ak tata jekōṇaan bar kakememej ke Wōnje, 6 awa jota. Aolep Wōnje otemjej, 6 awa jota. Im Jabōt otemjej, 3 awa jimattan ḷọk ñan 4 awa. Awa ko kein me jej karōk ettōr kōn protocol kein me jej pād wōt ie. Naan in kakien kein. Im jej jar wōt. Kajjojo baaṃle jouj im jar. Bwe jikin jar in ear bar jepḷaaktok ñan ad wōj bar koba ippān doon. Im leḷọk etan Irooj im Kautiej, etan Jisōs Kraist. Ikōṇaan kaṃṃoolol bar juon alen tikōn rein, kōrā in tikōn rein, im brother rein aō rej pād ijin. Koṃṃool kōn ami kobatok ñan ad kajoor doon ilo homemaking naan eo.